Chung uchih ha tini khupor kta nailai na, bro Bru YouTube Academy dei khe joto nai tongnai rao no ang la sa ou. Nailai di, taoh wo abo kma hing ye sakhnari rao khnalai di, joto tini yo ha boro sa tong. Nai di. Takhu rao, khu rao, joto chini mono chini tani je lama ni obosta. Taoh boi se rugi taoh wo bakhlai le pai ye tongpai yo, malaria meni khe skang thanng ha. Taoh tre keha jathi ni bejal wo taoh wo klái ye, taoh khe phailai pai tong balai ye. Joto naisa di. Nai di, akhe ni obosta se chini gari kroi ni karon wo, lama chaya ni karon wo gari pho phai ya, ambulance pho phai mi ya, tei public gari pho phai mi ya. Acha, taoh wo chini je bo taoh wo rugi ong ye ba ye TB phaimo buktui village wo maising. Bo khe chini Dosda village maising yo. Block. O, block to Dosda no. Village khe? Nukbarai. Mono Solinta. Mono Solinta village. Wo kláising yo. Kláising yo. Para khe? Para khe Nukbarai para. Khe bo taoh wo je rugi ong ye, bo rugi ongnaiha ni le kma som klái? Bo yakung rubom. O, yakung rubom mi. Yakung se lo pai ha, rubom se khe khau khe. Sau, mane nosto ong thanng mi. Hing khe bini mung khe, rugi ni mung khe? Koinaram. Mpha mung khe? Bijoy. O, mphon ching yo bo khe klái mi. Bo baluh ha. 29 tarik ching yo. O, bo thanngnai mas ni? Thanngnai mas, thanngnai mas 29 tarik. O, acha, hing khe, sorkar hoite le saijo bijo le kuno keha suh buktui party ba tini NGO ba abo dei khe rinma la tong de tong keha suh? Kroi kho. Khe nrao lama chaya ni karon wo taoh wo khe bakhlai ma phai mi. Gari pho no thanng ni pho no thanngmai ya bo de. Lama chaya khe gari bo bikhe thanngmai ni lama se nang ra mi. Khe akhe chung pai tong ou, chini mono Solinta ni obosta khe bo. Khe mi joto chini bo je YouTube hoite pho nuhsao ye, Facebook hoite pho nuhsao tongnai rao, nrao bo rugi ni baoh panda wo nrao joto suh sombhob saijo rilai mai khe bari khe hamnai hing ye bini rugi ni je obosta nai nai di. Taoh kma tong bini. Abo photo bu ye nang o, boro se bu hoih di. Akhe chung tong ou, taoh khusa nailai mai ya, bini yathih le. Pai se pai. Acha. Akhe chung tong ou. Mane ek sapta.